Walaɣ Ḥmed Aberkan yettazzal di taddart. Yettazzal, yettazzal, umbeɛd ḥebseɣ-t-id. Arǧu s leɛqel-ik a Ḥmed, anda akka tleḥḥuḍ akka? Acu k-yuɣen akka, anda tettazzaleḍ akka? D aɣyul-iw i iruḥen, aql-i ad t-id-ttnadiɣ, ah. Aha, tura s leɛqel aɣyul ad t-id-tafeḍ, ahat ad d-yuɣal, ahat, qaḥeq ad t-id-afeɣ, aql-i ḥewwseɣ akk taddart. Wellah, ma yella umḍiq ǧǧiɣ, aql-i iberdan akk taddart, xaḍeɣ-ten-id s tazzla, ur t-id-ufiɣ ara. Nniɣ-ak, s leɛqel kan, s leɛqel. Umbeɛd, amexluq-nni yesteqsan Ḥmed Aberkan, yewweḍ ɣer lqahwa, yenna-yasen akk. Iruḥ ɣer lǧameɛ, même yenna-yasen. Yenna-yasen akk belli iberreḥ-d même ccix belli Ḥmed Aberkan iruḥ-as weɣyul. Ih, lameɛna taddart kamel, wa ihedder i wa, wa ihedder i wa, armi yuɣal le pays kabyle, ẓran akk belli aɣyul iruḥ-as i Ḥmed Aberkan. Lameɛna akken llan, ulac wi ixemmen a s-yini lḥaw ad d-nnadit aɣyul n Ḥmed Aberkan. Ur ten-id-tuqiɛ ara akk lmeɛna. Ḥaca wa iheddren i wayeḍ. Ur ẓriɣ. Aṭas i iferḥen. Ccah, iruḥ-as weɣyul. Wa s-yini, ula d netta d aɣyul iwumi as aɣyul. Kul yiwen d acu s-yeqqar. Lameɛna ulac akk afus n lemɛawna. Ulac akk, et pourtant di taddart akk i nettɛici, nemyeḥmal arkulli, et pourtant Ḥmed Aberkan-agi, yiwet tikkelt, yiwen umɣar iɛeggeḍ ahriḥu, d netta i d amezwaru, ar winat, d netta i d amezwaru. Amek i s-qqaren akkenni tura, ar ɣur-s d tazzla. D netta i d amezwaru, ay atmaten. Iba, d acu akka tura i yellan akka? Ayɣer akka tura ur tneḥḥum akk ɣef Ḥmed Aberkan? Yuɣal Ḥmed Aberkan yeɛya, qqaren-as-d akk iruḥ-ak weɣyul, iruḥ-ak weɣyul, mais jamais, ula d tilifu ssawalen-as-id iruḥ-ak weɣyul. Mais jamais as-yini yiwen, neɣ ad d-nejmaɛen, neɣ ad berrḥen i taddart, neɣ la Kabylie kamel, ad hedren, as-inin lḥaw ad d-nɛawnet Ḥmed Aberkan. Ḥmed Aberkan yewweḍ s axxam, aɣyul ulac-it, iqqim akka deg uzniq, yettraǧu, iwala tabarda. Ih, yenna-yas, ah oui, aɣyul iruḥ, tabarda fell-i tettfuḥ. Arǧu ihi, bla ddin n baba-m ula d kemmini, ar d akem-ḍeggreɣ. Iruḥ yewwi-tt ar iḍumman, yewwi-tt ar yiwen ugudu akkenni, deg yiwen usyax akken, iḍegger-itt dinna. Ɛeddan-d kra n werbaɛ, nnan-as tagi, c'est sûr d tabarda n weɣyul-nni n Ḥmed Aberkan. Iruḥ-as weɣyul, iḍegger-d tabarda. Wellah ma yettsetḥi, yettneḥcam. Meqqar ad ijmeɛ tabarda-agi, deg lɛahat ad d-yaf aɣyul-agi. Amek akkagi, acu akka? Inṭeq-d yiwen, yenna-yas, ẓram, ur ken-id-tuqiɛ ara lmeɛna, anfet-as i xiḍ, tura ur yesɛi tabarda, ur yesɛi aɣyul. Akkagi i d Leqbayel, akka i nga, akka i nga, mer ttafen ddexxan i tkuzint-ik, ilaq ur d-itteffeɣ ara. Mer ttafen ad temmteḍ i laẓ, ad terwuḍ lḥif, ad terwuḍ ccer. Akked walin ciṭuḥ n ddexxan akka, ay ma sraḥen barbecue neɣ sraḥen ciṭuḥ n weksum s axxam-ik, ad terwi fell-ak, ah. Akkagi i d Leqbayel.